Tus no yog nyuj dev dub na, nws niam tus no, nws niam tsa noj nyuj kaum choj na. Kub zoo kawg, tus no kub tshwm, liab liab leej niam lawm, pom dub dab tus no. Zoo nkauj kawg nkaus tus no. Leej niam tus maum loj loj no. Kub zoo kawg, leej niam pom no pom thib ob xwb. Pom thib ob xwb, maum nyuj loj, maum nyuj loj tseem tseem, maum nyuj loj. Zoo kawg tus me nyuam no. Zoo nkauj kawg nkaus. No na, zoo nkauj tas tas. Phab no ces tiav tiav txiv los tsis muaj mob ces ib me caum nce xwb. Kub tshwm nplis na. Nyuj mos mos cov no ob hlis thiab xwb na, ob hlis, ib hlis ob hlis. Cov no yuav tsis yog ib hlis tab yog ob hlis xwb cov no. Lub ntev siab na. Nyuj dub cov me nyuam mas tib co pob ntsag loj loj xwb na. Tom no yog zaj dawb tus ntxhais na. Zaj dawb tus ntxhais nyuj dev dub. Leej niam dawb leej txiv dub, leej tub dub nyuam nyoog, tus no lawm hnub mas dub xwb. Peeb zoo kawg, tus no cov pus kawg li. Dev dub tw me me li, cov no tib co tw me me xwb. Zoo nraug li. Zoo nraug kawg li. No, tseem sawv ntxov tsis tau noj mis, tseem tshaib plab, sawv ntxov. Leej niam tus npaum kub tsag tshuab vos no. Zaj dawb dev dub ces tus no, tus no zoo. Dev dub tw me me tib co me nyuam tw zoo zoo xwb, dev dub cov me nyuam pob ntsag loj loj, pob tw loj. Muab rau npawg Pus Xais nyob rau Xais Nyab Npus Lis na. Pus Xais Xyooj los Pus Xais Lauj nyob rau Xais Nyab Npus Lis, koom haum nyuj sib nraus ntawd na. Tus no nyuj dev dub na, pob ntseg me me ntxiv. Haib, tus no lawm hnub tej dub na. Haib tas tas os. Zoo nkauj kawg tus no. Leej niam tus maum nyuj loj, maum nyuj loj kub caws. Kub ces lwm hnub ces zoo dev dub ntag tus no. Haib, tus loj ntag. Tus no ces nyuj dev dub thawj thawj tug na. Thawj thawj tug uas kuv thaij tso hauv Facebook na. Tus no muaj hnub nyoog pab mam li 3 hlis ntau me me na tus no. 3 hlis 4 hlis, tej zaum yuav yog 4 hlis na, tus no ntev kawg los suab. Kub zoo tas tas, leej niam tus maum kub ntev ntev no. Kub zoo, tus no ces tag no ces nyuj dev dub tus no hlob tshaj plaws cov thiab, tus no ces kub zoo tiag tiag. Dev dub cov me nyuam nws txawv hlo na, kub zog cov me nyuam taub hau ntev ntev os. Dev dub cov tib co taub hau luv luv xwb tsis tshua lam muaj tus taub hau ntev na. Thaum dev dub nej daim hnub nyob rau lav xaus nej tsis saib dev dub pob tw pos nthuav na, tab sis mas cov me nyuam tib co pob tw nthuav xwb. Xyoo no muab cais rau 10 phav dawb no cov maum no. 10 phav dawb nkag nuj nis tod xwb. Tus no kub tshwm thiab, leej niam tus maum txaij dub pliag no. Kub zoo kawg, pob ntseg mas plaub pob ntseg ntxhov phoov xwb, nyuj tsis, kuv nyiam cov plaub pob ntseg ntxhov no xwb nyuj na. Tus no haib dub, tus no kub tshwm. Dev dub cov me nyuam no kub ntev kawg nkaus thiab, nyuj mos mos ab, 2 hlis 3 hlis.